manjadi minantu urang Sungai Patai, calon bini bacibian pulo. Denai badendang mak lai pandai, baparak lado santiang pulo. Indak mangijok cando mato. Mancaliak nan iko malam kini. Alah mailiak aia salero, sabantuak cigak dapek mandi. Caliak cigak balepong sitik, baitu bana. Di manyo denai tak karumik, sabananyo Woi, Son, turun. Ah, jalan. Undang, undang, capek, capek. Restu, restu. Bajalan baduo jo Mason, isi kotak. Kan ibu-ibunyo janji tadi. Ah. Ah, capek. Mason, capek turun. Sagan aja. Manga sagan? Kalau situ mana? Ah, restu, atau restu pencarian sawernyo yo. Ibu-ibu, mau ibu, mau ibu, ya. Anak-anak. Anak sakit. Anak 10. Eh, lapangan di nenek sopi. Ah. Eh, kau sebaik kau, ah. Oi, kau dak laki baru dia. Urang malu gilo. Ha? Ah, kecek mamak, iyo jo Mak Son bajalannyo. Turun, Mak Son. Iyo jo Mak Son. Yo, capek turun. Capek, yo. Kecek mamak, Mak Son jo Restu baturun baduo, jan baduo. Ah, tu lah. Ya. Ini yo guna. Dak acak lo muko lo. Iyo, urang masang lah kencang. Ah, tu. Ambo sandongan yo. Nah. Eh, nyo kone ati nyo bawa pulo sandong ni, umbi tadi. Yo, turun nyo Restu pun nanti nyo, ah, yo. Eh, tunggu Restu ku. Eh, sandong lah, boy, ah. Tukang sandong kone ati. Agak. Lapeh nan dari ulu aia, ado manjalang kalau sambilan baranti awak di kalau tigo. Kasian mato dah sana. Kok tak jadi Son jo Restu balayia ka labuak sampan di tapian pulau mananti arok sajo, Mak. Dadal, basuah jo tanah regiang lagu mah. Ramilah pasa Sungai Tarab, rami dek anak salimpauang. Caliak Ison pakai jilbab, saroman jo urang binguang. Daster usah diangkek-angkek, lah bagai tu baunyo. Ai manyumbang agak sangenek ibo awak jo nan gilo ko. Kandak anak sapadiri, nan candu jo guno sandong samatari, lai kamari dadai. Ibo awak mak kasapan kayu, sajak batikai jo pandayuang, lauik tak dapek diranai. Oh, tuka lagu lemak, ya, ya. Lagu Bujang Barando. Ini Bujang Barando lagu. Bagoyang sajo, Mak, ya. Eh, Mak goyang lagu Barando. Hah? Lai? Ah, Mak Son, bagoyang sajo, ya. Pasan dari nyo Bujang Barando, tolong Rina, tu dosen naiak, rengga di ujuang pantun, ya. Ya. Tolong isi kotak, isi kotak, ya. Ibo aja, Mak Son. Tibo di pentas lakang tu, jan dibuka bajunyo dah, dah. Godang pawi katel ko. Bujang Barando, ya. kotak yo. Kotak baki yang bang isi. Ai dek garisan lah di balakang nenek Medan, alasan mangalah di atinyo, dakek urang jantan nyo samalam ko. Hei. Caliak di balakangnyo lah bagoyang, ai kotaknyo lah panuah pulo, tibo di siko tabagi duo. Pokoknyo kotaknyo lai panuah oleh inai, oi, tibo di siko tabagi-bagi. Agiah masak, agiah. Tabagi-bagi. Ah, tolong kotak isi kotak, yo. Isi hati. Oh, tangan di atas. Kotak isi, kotak, kotak isi. Kotak isi tolong diisi. Ah, Tolong isi kotak. Kok nampak aku tak ado alah panuah kareson noi, babaliak lah kini ka muko, babaliak lah kini ka muko. Asik. DJ nai nai. Si batu ma, si batu. Oh, si batu ma ko. Oh, tambah, tambah kotak tu, tambah isi kotak. Lima dapek duo, balado kareson. Jan padal, jan padal lu, jan padal lu, le. Itu je, sila, itu, sila, ya. Oi, Pak Edi, Pak Edi. Pak Edi, Pak Edi. Pak Edi, Pak Edi. Kita Pak Edi, kita Pak Edi dulu. Pak Edi, Pak Edi. Tolong Pak Edi tambah isi kotak, Pak Edi. Ah. Capek, Pak Edi. Isi lah, Ibu. Ayo lah. Keluar lah, keluar. Alah, alah, keluar tadi. Yo, nah, lah. Ah, tu apa tu? Tapi tidak, pe awak lah batua gilo. Oh, boleh, boleh. Apa itu sama? Tambah, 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 tambah. Ibu, ibu, tambah. Son. Ison tu lah pakai daster tu, ah. Asal namo Son bukak sarawa panjang, sawer dari Sutan Batawi 50, ah. Son. Mak Son. Pasan Sutan Batawi, Ison kan pakai daster. Dibukak sarawa panjang, ado sawer 50 janyo. Oh, kato bajawek gayuang basambuik. Ah. Basuo jo pituah urang awak. Iya. Mangurang sisio malabiah cacak. Aduh. Bukan ambo tak nio sagan awak jo niniak mamak. Oke, toh? Kalau pakai daster tu, mah. Iyo, nyo urang tu buka. Nah. Oh, ambuih peluit tu. Peluit ambuih tu. Sasumbek tu. Lah. Lah, itu tak. Anak agak lewat liang, ya.